dónde vais, no tienes. Déjame salir, don Juan. ¿Que os deje salir? Señor, sabiendo ya el accidente del fuego, que para el paciente por su hija el comendador. ¿El fuego? ¡Ah! No os dé cuidado por don Gonzalo. Y a dormir tranquilo le hará el mensaje que le envían. ¿Le habéis dicho? Si os hallabais bajo mi amparo seguro, el aura del campo pura libre por fin respirabais. Cálmate pues, vida mía. Reposa aquí. En un momento olvida de tu convento la triste el cárcel sombrío. No es cierto, ángel de amor, que en esta apartada orilla más pura la luna brilla y se respira mejor. Este aura que vaga, llena de los sencillos olores de las campesinas flores que brota esa orilla amena. Esa agua limpia y serena que atraviesa sin temor la barca del pescador que espera cantando al día. No es verdad, paloma mía, que están respirando amor. Esta armonía que el viento recoge entre esos millares de floridos olivares que agita con manso aliento. Ese dulcísimo acento con que trina el ruiseñor de sus copas morador llamando al cercano día. No es verdad, gacela, que están respirando amor. Y estas palabras que van filtrando insensiblemente tu corazón, ya pendiente de los labios de don Juan, cuyas ideas van inflamando en su interior un fuego germinador no encendido todavía. No es verdad, estrella mía, que están respirando amor. Y estas dos líquidas perlas que se desprenden tranquilas de tus radiantes pupilas, convidándome a beberlas, evaporarse, a no verlas de sí mismas al calor. Ese encendido color que en tu semblante no había. No es verdad, hermosa mía, que están respirando amor. Oh, sí, bellísima Inés, espejo y luz de mis ojos, escucharme sin enojos como lo haces, amores. Mira aquí a tus plantas, pues, todo el altivo rigor de este corazón traidor que rendirse no creía, adorando, vida mía, la esclavitud de tu amor. ¡Calla! Por Dios, oh, don Juan, que no podré resistir mucho tiempo sin morir. Tan nunca sentido afán. Calla, por compasión. Y oyéndonos, me parece que mi cerebro enloquece y se ante mi corazón. Me habéis dado a beber un cifre infernal sin duda, que a rendiros os ayuda la virtud del amor. Tal vez poseéis, don Juan, un misterioso amor que a vos me atrae en secreto como irresistible mar. Tal vez Satán puso en vos su vista fascinadora, su palabra seductora y el amor que elevó a Dios. ¿Qué he de hacer? ¡Ay, de mí! Sino caer en vuestros brazos, si el corazón en pedazos me vais robando de aquí. No, don Juan, en poder mío resistirte no estaría. Yo voy a ti, como más olvido al mal seguro. Tu presencia me nacía, tus palabras me alquilan, y tus ojos me fascinan, y tu aliento me envenena. Oh, don Juan, don Juan, yo lo imploro de tu hidalga compasión, o arráncame el corazón, o ámame. ¡Porque te adoro! Alma mía, esa palabra cambia de modo mi ser que alcanzo que puede hacer hasta que de bien se me abra. No es don Inés Satanás quien pone este amor en mí. Es Dios, que quiere por ti ganarme para él quizás. No, el amor que hoy atesora mi corazón mortal es un amor terrenal como el que sentí hasta ahora. Es esa chispa fugaz que cualquier ráfaga apaga, ese incendio que se traga cuanto ve, inmenso, voraz. Desecha pues tu inquietud, bellísima doña Inés, porque me siento a tus pies aún capaz de la virtud. Sí,
y dé mi orgullo postrar ante el buen comendador. Y habrá de darme tu amor o me tendrá que matar. Don Juan de mi corazón.